Angin besar, satu rumah ambruk di Dukudono, Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, Purbalingga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa ketemu lagi temanku di channel kami. Mudah-mudahan temanku selalu dalam keadaan sehat dan baik dalam segala hal. Baiklah temanku, akan kami sampaikan beberapa hal yang berkaitan dengan angin yang melanda di Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, Kabupaten Purbalingga. Hari ini terjadi satu rumah ambruk bagian atapnya. Ini ambruk cukup parah teman. Menimpa di rumahnya Pak Hufron, Dukudono, Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, Kabupaten Purbalingga. Sebenarnya bukan hanya rumah Pak Hufron saja yang terkena dampak dari angin besar ini. Banyak rumah-rumah lain yang juga terkena hal yang sama. Rumahnya rusak dikarenakan faktor angin. Itu berdasarkan informasi dari PJ Kepala Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, Kabupaten Purbalingga, yang bernama Bapak Sutarman, PJ Desa Tunjung Muli. Ya baiklah temanku, sebelum lebih lanjut silakan Bapak Ibu temanku semua untuk segera subscribe, like, comment, and share. Bapak Ibu, kami lanjutkan bahwa bencana angin yang cukup besar yang saat ini menimpa di rumah Mas Hufron sampai bagian atapnya ambruk cukup parah teman. Ini memang memerlukan penanganan yang serius. Perlu kepedulian dari berbagai pihak untuk meringankan beban yang ditanggung dari kerugian material. Alhamdulillah tidak ada korban jiwa. Dan berkaitan dengan bencana ini, langsung kita ikuti saja hasil survei kami di lokasi teman. Selamat mengikuti. Ya, inilah Sahil Hufron, asli Dukudono, Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, Kabupaten Purbalingga. Ya, berikut akan disampaikan berkaitan dengan rumah yang bagian atapnya ambruk oleh Pak Hufron. Itu sekitar subuh pas lagi posisi lagi pada aja, kita pas posisi mati lampu. Jadi pas mati lampu, pas waktu subuh, terus ada angin besar, terus akhirnya rumahnya roboh, terkena angin besar ya. Ini sampai ke dalam-dalam sana. Ya. Bagian depan, tapi belakang juga ini ikut kan, kena tembok bagian depan ini ya, bagian sebelah barat kena angin yang sangat kencang ini. Iya, karena angin memang cukup kencang sehingga tembok bagian barat akhirnya roboh, tapi menimpa di bagian atap rumah sehingga atap rumahnya pun ikut ambruk dari depan sampai belakang teman. Alhamdulillah aman, semua posisi tidak ada di tempat. Menurut Pak Sahil Hufron, alhamdulillah aman, tidak ada korban jiwa di pihak keluarganya. Bagaimana harapan Mas Hufron? Mungkin dari pemerintah lah ada bantuan, syukur-syukur bisa untuk membantu. Coba kurang keras. Mudah-mudahan dari pihak desa ada perhatian ataupun dari pemerintah. Ya, itulah Sahil Hufron, pemilik rumah ini yang saat ini ambruk terkena angin yang memang sangat kencang. Sudah beberapa hari ini, mungkin sudah sekitar 1 minggu, angin ada di Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karangmoncol, cukup besar anginnya. Ini tembok yang ambruk terkena angin yang akhirnya menimpa atap rumah Hufron, dan atap rumah Hufron pun akhirnya ambruk, tidak bisa menahan beban. Ini bagian barat tapi posisi di sebelah selatan. Jadi atapnya kalau di sebelah selatan belum jebol tapi sudah patah-patah, itu bagian usuk. Kemudian kalau bagian barat tapi utara itu sampai jebol sampai ke bawah. Ini rusaknya parah karena sampai ke sebelah timur sana. Bapak Ibu dan temanku semua, bukan hanya kejadian rumah ini saja yang ambruk, tapi di tempat lain pun ada yang sama ambruk. Listrik sering padam dan juga banyak pohon yang tumbang. Itu dampak
dari adanya angin yang sangat kencang yang melanda di Desa Tunjung Muli dan sekitarnya yang sudah terjadi selama 1 minggu ini dan belum ada tanda-tanda reda. Ya, inilah kondisi rumah. Ya, kondisi rumah Pak Hufron bagian dalam seperti ini. Rusaknya cukup parah, teman. Karena tertimpa oleh tembok yang ada di sebelah barat, sehingga atap rumah bagian timur itu tidak mampu untuk menerima beban yang cukup berat dari tekanan tembok yang ambruk. Ini kondisinya seperti ini bagian dalam rumah, teman. Ini banyak kayu-kayu yang patah karena mungkin sebagian memang sudah rapuh juga, apalagi tertimpa tembok yang berat, maka akhirnya seperti ini, rusak parah. Anginnya sekarang nyata baru ya, maju ya. Apa angin kita memang. Kasihan banget sih keadaannya, nggak ada, rumahnya roboh begini, jadi ya minta bantuan sama pemerintah, ini harus dibantu dengan secepatnya karena kasihan ini anak-anak nanti kalau nggak secepatnya. Ini kejadian kapan ini, Ibu Umi? Tadi malam tuh anginnya kencang sekali. Oh, ini temboknya terkena angin terus menimpa rumahnya roboh ya? Iya. Bagian atap terutama ya? Iya. Ini termasuk rusak lumayan parah ya? Iya, parah. Jadi harapannya ada tindak lanjut secepatnya ya untuk disikapi ya agar dapat bantuan begitu ya? Iya. Mohon dengan sangat. Iya. Itulah Ibu Umiati, keluarga dari Bapak Sahil Hufron yang beralamat di Dukudono, Desa Tunjung Muli, Kecamatan Karamoncol, Kabupaten Purbalingga. RT 4 RW 12 ya benar. Iya, ini kan berarti beralamat di RT 4 RW 12. RT 4 RW 12. Ini istri dari Ketua RT Pak Sobirin ya. Ini termasuk wilayah RT-nya Pak Sobirin apa bukan? Termasuk RT-nya Pak Sunyoto. Oh, Pak Sunyoto ya. Iya. Ya, Ibu RT sebelah ini namanya Bu Umi. Ini buliknya si Hufron. Ini termasuk RT sebelahnya dari Ibu Umi. Oh, biasanya di orang kok. Biasanya di orang. Biasanya di orang. Kena kia orang biasa nih ya. Anu caranya biasanya mah tenang dok ya. Ya. Inilah Pak PJ Kades Tunjung Muli, namanya Pak Sutarman, luar biasa peduli dengan warganya yang tertimpa musibah. Ini terjadi tadi Pak Kades waktu sekitar subuh. Memang dengan adanya angin kencang di Tunjung Muli banyak korban, rumah-rumah yang atapnya terbawa angin. Kemarin di Dusun 2 adalah Tobong, itu ada 5 rumah. Terus kemarin ada di Dusun 4 di Dukuh Kamal ada 1 rumah. Nah ini tadi ada lagi di Tobong, ada yang tertimpa pohon kelapa, dan ini 1 lagi di daerah Dukudono, rumahnya ambruk. Sahil Hufron. Sehingga kami nanti akan berkoordinasi dengan BPBD Kabupaten dan Kecamatan untuk mencari solusi dan bantuan-bantuannya. Terima kasih. Ini Pak PJ Kades, apakah ini pihak desa sudah melaporkan ke pihak BPBD ataupun kecamatan serta pemerintah daerah Kabupaten Purbalingga?
apa belum? Belum. Kalau untuk terkaitan dengan bencana angin kencang nanti kita coba dulu, ada beberapa korban, beberapa rumah yang harus dapat bantuan, sehingga kalau kemarin kan hanya 5 rumah, tapi untuk yang kedua kali ini belum ada laporan ke dinas terkait karena masih menunggu laporan-laporan yang ada dulu. Iya. Tapi ini akan secepatnya mungkin? Ya, secepatnya kita laporkan ke dinas terkait. Iya. Terima kasih Pak PJ Kades Desa Tunjung Muli, Bapak Sutarman. Demikianlah hasil survei kami Bapak Ibu di lapangan yang saya jumpai secara langsung dan bertemu juga dengan Pak PJ Desa Tunjung Muli, Bapak Sutarman. Beliau mengatakan akan segera melaporkan ke pihak-pihak terkait termasuk ke BPBD. Bapak Ibu dan temanku semua, dapat disaksikan bahwa hembusan angin memang cukup kencang ini menerpa ke pepohonan termasuk pohon kelapa dan pohon-pohon lainnya, bahkan sebagian pohon pun tumbang. Termasuk listrik sering padam karena gangguan angin seperti ini. Ini dan Hakim Ketua Kokam Cabang Karamoncol juga datang ke lokasi dan menyampaikan hal berikut ini. Kebetulan tadi aku udah dikabarin dan aku langsung infokan ke Forum Kebencanaan Purbalingga. Di situ ada yang dari Kokam, ada yang dari MDMC dan juga dari BPBD. BPBD langsung merespon, langsung dilaporkan ke atasan. Semoga nanti bisa merapat ke sini. Setelah pihak desa menyampaikan ke pihak terkait, akhirnya datang juga dari BPBD, dari PMI, MDMC, warga masyarakat, Forkopimcam, perangkat desa, bahkan datang juga utusan dari Pak Fahmi yang bernama Ibu Jenny. Dengan adanya kerjasama yang kompak, alhamdulillah tadi siang juga sudah dilakukan kerja bakti melibatkan Kokam maupun warga masyarakat, sehingga sore harinya rumah bisa tertutup kembali ketika hujan. Insya Allah sudah aman dari hujan. Demikian yang kami sampaikan. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.